80 шықәса ирҭысхьоу, жәларык ахшара иҵазааӡахьоу, анхара-анҵыра аус аҟны акырӡа аџьабаа збахьоу, лышықәсқәа шмаҷымгьы, лшьапы дыхгыланы, аԥсуа ҭацак леиԥш зхы ныҟәызго, аҭаацәара ду еидкыланы измоу Кәыҵниа Ашәба Емма Ҭарашь-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, сқыҭа гәакьаҿ Џьгьарда ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара Аҭара ақыҭа сиит, Кәыҵниа Ҭарашь сиԥҳауп. Сани саби бжьуаак ахшара ҳрааӡеит. Аамҭа ӷәӷәан. Сара саниз ашықәсан аколхоз далалеит саб. Аколхоз ӷәӷәан. Ҳрааӡеит бжьуаак ауаа. Ашьҭахь ҳара абри аҟара аамҭа бааԥс иҟаз, дара аибашьра ицоз, егьиуаз зегьы, нас азхәыҷраҿгьы ас ҳнеихо ҳаҿааҳхеит, аколхоз азыҳәаны аџьабаа ауаа ирбахьоу дара иӷәӷәоуп, са сызхаану. Аҵара ҳдырҵеит, акласс ҳҭалт, ԥшьба рҿы салганы хәба рҿы сантәоз аамҭа азыҳәан, арахь аколхоз зегьы еилашуаз уи сани саби ракәын, сара акласс сҭан. Ақырҭқәа ааны аҵара ҳдырҵо иалагеит. Быжьба рҿы дтәан саҳәшьа, 15 шықәса лхыҵуа, ашықәсаны 42-м году дыԥсит. Убри ашьҭахь аҵара сҭыҵит. Ари дара иӷәӷәан. Адиректор дааит, ҽаӡә дааит, сани саби быҵкьыс еиӷьыз дганы анышә даҳҭеит, ҳилаӡоит. Абри аҟара рҳәоит, бца аҵарахь рҳәеит. Сцаӡом, амҩадуаҿ улывсны акласс ахь уцар акәын, сналывсны сцом ҳәа аччара салагеит. Бжьуаак зегьы, исҳәарагьы иаԥсам, ибзиаӡаны аҵара рҵон, рҿынархеит. Уи бзиоуп, ҳалгеит, сымцеит, сымцаӡеит, адиректор даан дсацәажәеит. Асоуп ишыҟоу, бҭыҵыр ҟалаӡом, иҳәеит. Усҟан иҟалаӡомызт, уажәы зегьы рхы иақәиҭуп акәымзар. Иҳәеит, сара амц ҳәашьа сыздырӡом, ԥшьба иалгаз хәба рахь ицаз издыруеи, аха амц уасҳәаӡом, иахьа сцаргьы уаҵәы сызнеиӡом, слывсын, сышәшьыр сцом, сҳәеит. Саҟәыҵит, ҳааит, ҳаангылеит. Нас аҩны саҟан, сашьцәа рыԥшьҩыкгьы аҵарахь ицон, акласс иҭан, рыԥшьҩыкгьы алгеит, аха ишԥалгеи? Ақырҭуа хаҵа аԥсуа диман, ҳамҩаду ахь ҳцан ҳахьаауаз амҩан дынхон. Усҟан ицәгьан, уи ақырҭқәа иаҳзааргаз атәы дара иуадаҩуп. Абна иааины иахьа азҵаара ирыҟаз ирзеилымкаауаз, амҩан ианаауа аҩныҟа, убри инеины иазҵааны амни урок еилыркаауа акиуа, абас иаҳхаагеит, рҵарақәа рҵеит, зегь цеит, акымзаракы, рыԥшьҩыкгьы ручкалоуп акәымзар, даҽак еимыркӡакәа абас иаҳхаагеит. Агьи абжьааԥны сара ачеиҿыхра салагеит, аҩны саангылеит. Агьи дыԥсхьан, агьи хаҵа дцеит, саҳәшьа еиҳабаӡа. Абас ҳшааиуаз сара стахановкара сшьҭысхит, аусура шьҭысхит, атәыла бгеит, ачеиҿысхуеит, акымзаракы. Сдыӷәӡа снеин срылагылеит. Уи Шьахәԥҳа Очамчыра араион дадыруан. Дычеиҿыхҩын, Москва зааркӡа дахьрымгаз акагь ҟамлаӡеит. Абри даауеит иахьа рҳәеит, ачеиҿыхра шәлырҵоит ҳәа ус рҳәеит. Абри срышьҭоуп амни дааны избар, снеин амни иҟалҵо збар ҳәа. Снеин сдыӷәӡа срыҵагылеит, бара ԥшь-класск рҿы иалгахьаз схәыҷыми, ишьақәлакни. Ари бнапы аныбышьҭнахыс, уахь бымԥшыкәа, арахь шыҟабҵаша ҳәа абас ислырбон. Боума? Ари иахьа хцырак, хәцырак змаз хцырак ҿымхуан, ҩцырак нхар акәын. Усҟан ус иҟан ачеиҿыхра. Уажәы ас иҟарҵоит, уи иҟаӡамызт. Абри сҵазар акәхап, саргьы ишьҭысхит, анахь акласск сыжьит. Уи уеизкаамеит рҳәеит, аха сымцеит. Абас мацара сааит, нас ԥыҭк ҵит, аҽакит. Москва авыставкахьы даҳгоит ҳәа председатель дааит, абас ауп ишыҟоу ҳәа. Ҳаиашьара реиҳа бзиа иаабоз, аԥсра даҿын, операциак лзыруун, ари дыԥсуеит, са сцар ҟалаӡом, сҳәеит. Сымцхәрас аӡә ддәықәырҵан, бымцхәрас ауаа избаз бдыруандаз ҳәа сиҳәеит, сымцаӡеит. Саан абас аамҭа схызгеит. 28 шықәса санырҭагылаз, ахәҵа сагеит. Саб убыс иҳәон, иага бзабаа рбаргьы, сара сзын абжьабаа бықәлар ҟалап ҳәа. Аха схаҵа смырхеит, сцеит. Ахәҵа ахныҟәгарагьы уахьцои уахьаауеи, са сахьаныҵыз Аҟәа ацентр иаҩызан ақыҭаҿ сынхон сыхьӡын, аха иахьа хәлаанӡа ачеи машьына бҭахума, ауаа бҭахума, аӡы зжәуа дыбҭахума, ауаа срылагылан, аиаша азыҳәан ҳәа. Ахәҵа сахьнеизгьы схаҵа смырхаӡеит. Сара аҭаацәа саланагалеит, ахәҵа Чегем ҳәа иахьашьҭоу Ескандер иареи сареи ашҭаҿ ҳаицыхәмаруа, саб иашьа ианхәыԥҳа лҭа иакәын еибашьра анцоз, есымшагьы абыржәы бара сышыбдыруа аҟара ҩба издыруа ҷкәыноуп, ҳаицыхәмаруан. Ҳгәашә бааҭыҵыр, игәашә дҭалон, иан лаҳәшьа дрыман азыҳәан. Амашьалиа ԥҳа саб иашьа диман, ҳҿаԥхьаҵәа ргәашә днылсын, ҳгәашә уҭалон. Абас иҟан 15 шықәса хәыҷ-гәарҭак саргьы, дара ихьанҭан, аха схаҵа смырхаӡеит. Ҳанхароуп, ҳанҵыроуп, х-класск, ахәҵа х-класск, 2 километрак ицон ахәыҷқәа. Арҭ гәнаҳахоит, ҳҭымҵрада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа абри аҳәара ҳалагеит. Аха бара уи уҽеибыҭан уаҟазароуп, уџьыба ԥарала иҭәызароуп, егьыроуп. Иахьа ԥыҭк соургьы, цәгьарада ацемент касԥсар бзиа иббоит ҳәа сеиҳәо далагон. Ишакәхалакгьы ҳхаҵа ҳмырхаӡеит. Ҳааит, бжьҩык сҵоит, нас аӡәы сабхәында диаӡеит, аха бжьҩык ахәыҷқәа абас исны. Ҳанхеит ҳара ҳтәала, уеизгьы-уеизгьы ажәла иреиӷьны ҳнымхаӡеит, аха ахәҵа инаркны Ҭоумышь ачеирҭанӡа аҵара ара дара иуадаҩын. Абри агәыбылра кны санхәа дтәан. Абри агәыбылра кны, издыруада, абнахь ҳцап ҳәа иасҳәеит, абас хәратәк иадамзаргьы ачеи ара дсызрымх ҳәа. Ара иашьак абригадирс аус иуан. Иеиҳәан ииҭеит. Мчыбжьык ахь ҩынтә саауан схәыҷқәа каԥсаны. Ахәҵантә абра бааны ачеиҿыхра закәи? Убри анхара ахьӡала акәымзарны, амал азы смааӡеит. Аԥара азгьы смааӡеит, ҽаказгьы смааӡеит, аха абри агәыбылра, абра сықәсны сцон. Ара сынхоит ҳәа мамзар сгәы иаанагозма? Сара сабхәында иааигәарада сҭахӡам, рашәаарыгәҭа сҭахым. Егьи соуит, акымзаракы, ҳанхеит, ҳанҵит, ҳахьынӡабахьоу ҳааихьеит. Аибашьреи аамҭеи абра аибашьра анаҟала, даҽа мызкы-ҩымз иаҟазар сышгылаз скаҳар ҟаларын. Хәыҷума, ддуума, ицоз иоума, иаауаз иоума, иарбанзаалакгьы ҳҭәын. Уи аибашьра ҟамлар дымԥсыргьы ҟаларын. Аџьабаагьы аабеит, ҳазхыз ланыҟәаагоз. Аԥш лаҳҵон, аҟәыд лаҳҵон, аҳәақәа наҳҵон, арахә ирацәаны иануҵар, арахь ируӡомызт. Избан, аколхоз ахь уцар азыҳәан, ҩыншәк иреиҳаны иануҵар руӡомызт. Убыс ала ҳхандеит. Тоннак аҟәыд аазырхуа аԥҳәыс дара дмаҷуп. Уи са схы сырҽхәо џьыбымшьан. 400 кьыла, 500 кьыла, тоннак аҟәыд, абас аибашьра ҟалаанӡа, ԥыҭк ааҵаан абрахь ҳаанӡа, шықәсык аҟара абжьазар ҟаларын, тоннак аҟәыд аасырхәит. Уи ҳхы иҳархәон, Камит ахәгьы мариан усҟан, уажә еиԥш иҟаӡамызт. Абас мацарала, абас мацарала ҳқәаҵа ду аҟан аҩы, ауатка, урҭ еиҭон ҽакы, аԥш ду, аҟәыд, арахә, аҳәа, ала, абас ала абрахь амҩа ҳақәлартә еиԥш ҳхы ааҳҵеит. Ҳнымхар ҟалаӡом, ҳхәыҷқәагьы акласс иҭаҳҵароуп, аҵарагьы рҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа аниасҳәалак, иҳалшозар иҟаҳамҵоз иҳәон, ажәа сымеигӡом. Исҭахыҵәҟьан абас ҳагьааит, иашоуп, ҳхәыҷқәа еибгоуп рызегьы. Сара сахьынӡаббо сааихьеит, ахәыҷы дкагәаны дыпҟаныла ахшыҩ исмырҵеит. Ԥҳәыск сналыдгыланы, абри бара абас иҟабҵаз ма ҳәа еимаҳамкит. Иргәыбзыӷнала, иҳалшоз ала, абри аламыс ауаҩы ауаҩра илазар, дныҟәнагошәа збоит сара. Ауаҩы иуаҩрашьеи, ихымҩаԥгашьа, ицәажәашьа, инаалашьа анимоу, иага амал имазаргьы, сара пату сзақәӡам. Санхәа заҵәык дтәан, аиашьа хазы дцахьан, иаҳәшьцәа хҩык агырқәа иргахьан. Акымзаракы иахьа аӡәыр дҳамоума, зегьы агырқәа иргоуп. Агьи абжьааԥны иара, сара, нана. Нана ведрак азна аӡы иагьылзаагаӡомызт, дбыргын. Адырҩаҽны, адырхаҽны убыс сеиҳәеит. Абри икрыҩагылан акагь лзуӡом, измаанои ҳәа бгәы иаанагозар, иахьагьы аҩны аабцеи? Нана лзыҳәан амнадаҿ ҳәа дтәеит ҳәа, нана лоура лыҭбаара абри аҩны ашәҭ сыҩналоз аԥҳәыс аҳкәажә дахьсызлаба. Лыӡӷабцәа, уи уажә исҳәар иԥшӡамзар ауеит, исыкәшон, ҳан дышԥаныҟәыбгеи ҳәа. Лареи сареи ажәа еимаҳамкит, ацракгьы. Уара уцеит, аха иаха уаҟамызт, иацы уаха уаҟамызт, арахь данаалак, данҭахалак, ҳаисызаргьы уздырам ҳәа ус аниасҳәалак, уи са издыруан шәшымеисуаз ҳәа дахыхәмаруан. Абас хәыҷ-хәыҷы ани дахара икы, амахә икыр ашықәсқәа, драшәозар, ицрашәеит, ҽак ҟаиҵома, ауҭра сҳәеит. Нана рыцҳа лыԥсы шҭаз, лыӡӷабцәагьы аҳәон, абра ахәҵа ҭаԥсыр, ҳауаажәлар ҳацын иааир, бабанхоз ҳәа ҳазҵаауа ҳәа ирҭахӡамызт, аха абранӡа ҳааит. Аҭаацәараҿы наҳәо еиқәшәаны ала, амалгьы умамзааит, зегь акоуп иуауеит. Абри ҽнак убыс иҳәеит, аԥара аказы иҭаххан. Абри аԥара абас иабаазгари, Гьырис, абри иуҳәо џьасшьоит ҳәа иасҳәеит, избан, иҳәан. Избан, аҭаацәара уаланагоит, уан дтәоуп, са стәоуп. Амаҵура ҳалам аҽакым, аха аԥара ахьааугари, уара ухы уахәароуп, аӡәы аԥара имхнала иауӡом. Уахьцогьы уџьыба иҭазар ами? Ишакәхалакгьы ҳхы ҳахәароуп, иаҟаҳҵалакгьы, иарбанзаалакгьы, арахәоума, ашәахәоума, ҳхы ҳамыхәар ада ԥсыхәа аӡам, ҳнымхаргьы ҟалаӡом ҳәа сиҿагылеит. Сыдунеихаан аҭыӡшәа сцәымӷуп, иара сҭаацәагьы ирдыруеит, дхәыҷума, дуума, аӡәы иахьа слабашьны уаха сиарҭаҿ сҵоит, сшьҭало ахаан иҟасымҵаӡеит. Аибашьраан абри ҳаҩны ижәбо аҭәын. Ианазымклак агәабанқәа кажьын ҵаахыхь ишьҭасҵон, аҭара уҭахума, акындаӷа уҭахума. Кәтол саб иашьа-иԥҳа дрыман, лҭацацәа лара аҳәҳәыҳәа дҵәыуон, аплита дадгылан, шәзыхҳарҟьои ҳәа ҳаҩны дҭәын. Шықәсыки ҩымзи хҩык аибашьра иҳамбаӡеит. Абригь бгәы иаанамган, ахәыҷқәа еибганы иаанӡа са сгәарлаӡом ҳәа дааир, џьара фатәык ҳамазар иаашьҭыхны дцон акәымзар, дгәарымлаӡеит. Уи ауп иаргьы дызгаз, аха усгьы. Шықәсыки ҩымзи хҩыуаак ахәыҷқәа Гәдоуҭаҟа Аҟәа ианыҟала Гәдоуҭаҟа иаган, аӡӷабгьы медсестрас дрыцын, ибдыруоуп, ари дырхәит, аҽак ҟалеит, Урыстәыла дагеит, данаагьы да дрыдгыланы, иахьагьы иԥсхьоу ԥсит, аха иаанхаз ихаҵгылоит, дырхаҵгылоит, абас исхызгеит. Абриаҟара аамҭа, абриаҟара аибашьра ицоз зегь уаха шаанӡа сара сзыҳәа председатель убыс сзааицҳаит, лара лыда лҭаацәа зегьы, аригь данца хәҩык ҟалеит. Ашәақь ркуп ҳәа, сара мҳаԥсҭа скуп ҳәа изынасыцҳаит. Аԥсуара, еидара ҟәаҟәа дуӡӡакгьы иуҳәази ахаҵгылара, аҩынаҳара. Иахьа шәкьылак аҽы иҿыхын сааины, уаха са саҩны сҭаацәа рҿы дааир, сара акрыфан иара сышԥеихаҵгылоз, ҟалаӡомызт. Абысҭа ԥхаак ныхны саб асаси инатәон, уаха аҵх абжаранӡа иржәуа зегьы уара сырхаҵгылан. Ҽыла уаха асас дааир, иҽы ҿауҳәар акәын, меи ҭоукыр акәын, аԥша ҿоуҵар акәын, иара дтәеит, ифеит, ижәит, днаган дышьҭоуҵоит, еиқәа аакныхны, уигьы уажәы иҟарҵома? Иаакныхны иуанҭатәызар, иеимааӡәӡәатәызар, иӡәӡәаны, еиқәа уанҭаны, иҟәардаҿ инеихшьны ушьҭалар акәын. Убыржә аԥсуара наҟ изыгәҭасуа, ну, угәы унархьуеит. Аԥсуара иаҭахуи, уҩыза дырҳабара, узиақәԥари, узиеисри, дзумырҳари, ачара каҷҷо ируеит, амаҭәа ауп, аҩыҭәа ауп, уаҩы иреиҭармшьақәо еимаақәо. Сухум Соча захьӡу ҳхәыҷқәа ирдыруама? Сухум Соча абаабгеи ҳәа саҳәшьа Аҟәа дцан, Сухум Соча захьӡу апокрышка аӡны иургылар, абас иҵиуеит. Иушьаҵаны адәахьы уцар аӡы ҭалоуп. Иаҟаӡамызт усҟан. Уи усҟанҵәҟьа ауаҩы далаԥшны имбакәа, сара сҩыза изҳәаӡом, убриаҟара ихьанҭан. Аџьабаа азыҳәан, уаха иԥсҭазаашьа, ихымҩаԥгашьа, ифара, ижәра, ӡык иқәҭәан дааин, днашьҭалан дыцәеит ҳәа, аџьабаа азы ауаҩы акымзарак ҵракгьы ихьӡом, иаҳагьы ибаҩ ҵәиуеит акәымзаны. Шаҟа џьабаа баны уаха угәы рҭынчны ифа-ижә днеин ушьҭалеит, уаҵәы уҿы дҭагылеит ауаҩ иҿа. Зегьы иреиӷьуп ауаҩра. Зегьы иреиӷьуп ҳаԥсуара. Абыжьтәи ҳаԥсуара бзиа, ҳаибамбара, са сахьтәоу игәнызгоит, аҳәса аазымгац ахәыҷқәа гәнызгоит, са сызгәалашәоит, аха уи дааигароуп, ахаҵа амҩа данылароуп. Абыржәтәи ҳаԥсуара иаҟоу џьабаа аҭахӡам аԥсшәа аҳәара. Еидара дуӡӡам. Рыԥсы еибамбар, аӡә дибар, ауа ибара абаҟоу бара уажәы? Аибашьра анеилга, аӡк еиԥш анык-еибык ҳархылҵызшәа ҳабзиеибабара аҟазар акәын. Аиҳабы пату иқәзар акәын. Уи акәым, абригадир. Абригадир дмаҷуп апредседатель иаасҭа. Аха зегь дара роуп пату иман. Апату аиқәҵара иаҟазароуп. Абзиеибабара аҟазароуп. Уи шьҭыхны уҟәаҟә иқәӡам. Уҟазшьа уахьындәылҵуа, уахьаадәылҵуа абра ууаажәлар бзиа урбо ухы заҟоумҵари? Дасу зегь ҳхы ныҟәаагоит. Уажә амал сымам зҳәаз сара кримуӡеит, даашьеит аӡәы ҳәоуп дызшьо. Ихы дақәиҭуп. Аха ақәиҭра абаҟаз? Ауа ибара ианнеиуа, ауа данааиуа, аԥҳәыс лнапы ргьежь дгәыдылкылон, аҽакуан, аныҳәара аҟан, аҽак аҟан. Уи ҳара ҳан уажә зегьы-зегь ҵаҟа ишьҭоуп. Уи ииашаӡам. Абыжә са сыԥсыр агьамаӡам анысҳәо, ас аҵаны ислырбоит абыжә аҭаца исыланагалаз, ишәымҳәан ҳәа. Сара 45-ҩык смоҭацәагьы исыхшазгьы абыжә аҭаца иааргаз, иаасыланагалазгьы, 14-уаак амоҭацәа ирхылҵыз ахәыҷқәа ауп. Агьырҭ схәыҷқәа, сҭацацәа, сара 45-ҩык сара абыжәы ибеиӷьу даҟаӡам ҳәа абра дызусҭада аӡәы иҳәа. Сеиӷьу даҟамкәа сара Џьгьарда аҳ итәарҭа сара ишԥасҳәо, аха зыҩнуҵҟала иара дсыԥхоуп акәымзар, са сахьааиз, еибганы моҭала иҿио, аҭацацәа ҳаланагало, 45-ҩык сҭацацәа хәыҷқәа иаанагаз, хәҩык смаҭацәа рхәыҷқәа ауп. Иахьагьы сызҭоу шәара шәзоуп ҳәа расҳәон. Абра сыҩнуҵҟа хәҩык ахәыҷқәа иреиҳабыз 19 шықәса ихыҵуеит, аԥҳәыс даагеит. Ԥшьҩык Аҟәа аҵара ҳҵоит ҳәа абыржә идәылҵны ицо ҳамоуп. Иага џьара уаҟазаргьы уџьынџь умазароуп. Уажә арҭ ирасҳәоит сара зегьы. Са сыԥсыр, сышьҭыхны, смоҭацәа ирыда аӡәы дикыр ҟалаӡом, аҷкәынцәа акьаланҭарца аҳәса аазгац иаазымгац, ана иааигәоуп, снажәгоит ҳәа расҳәоит. Агьи абжьааԥны зегьы-зегь шәыҩны абра ауп ҳәа расҳәоит. Са сыҷкәын еиҳабы Аҟәа днымхо, ацыра уи иџьабаа ара аҩны иҩнам ҳәа уи. Са сҭацагь мышкы шьыбжьаанӡа ишԥалҳәо? Сыԥсыр уахыки-ҽнаки сан, уи са санца сахаанумтәын, абра стәоуп ҳәа, иагьитәуп. Абзиарагь анцәа иҟаҵа, ацәгьарагь анцәа иҟаумҵан, аха иаб иџьынџь абыржәгьы иабҳәара ихы хиҵоит ҳаӷа. Шәызегь шәахьыҟазаалакгьы, аӡӷаб хаҵа дцар дахьнеиз, лара дылтәуп, лара лганахь ауп акәымзар, агьи абжьааԥны аҷкәынцәа хҩык абжьы абра иҳамами, рыхҩыкгьы ирасҳәоит, Аҟәа шәеишәтәны шәҟаларгьы, шәаб иҩнра шәхашәмыршҭын ҳәа. Абыржә иаҟоу дыҷкәынума, дыӡӷабума, иныҳәа иныԥхьан ахақәиҭра ду, уажәтәи ауаа ишәымбаӡаци? Ачеи аума, мхоума ианаҟаҳҵози, аколхоз анаҟази, аиаҟаӡам, ахақәиҭра ду ауп. Абыжәтәи аԥсуара мырӡкәа, аԥсынтры рыманы, игәырӷьаҵа рҵара рҵароуп, рхы ныҟәыргароуп. Ари аҩыза ахақәиҭра Аԥсны иамбаӡаци? Очамчыра араион Ӡҩыбжьа инаркны Очамчыранӡа авкалипт еиҭарымҳарада ԥсыхәа анрымамыз, шьапыла ицан иаауан, уахык Ӡҩыбжьа ақыҭа аца иҭаҩаны ицеит ахацәа. Убри ирҳәоит, са срыдгылоуп, зегь акоуп, исмаҳауеи? Уи усҟан Мгьеладзе даауеит иахьа рҳәар рҽеирҭа ҳаскьын аман иауӡомызт, аҭырас хны амаӷ ханы. Урҭқәа рымбаӡеит, уажәтәи аҿар рзоуп изысҳәо. Апату еиқәҵареи ауаҩреи уламлакәа аҵара мацара ҵаны, ухжәаны аӡәы уиацәажәозаргьы, уааӡаӡом. Дааӡоит ауаҩы, сара стәала сахьынӡааихьоу, са сааӡазшәа сгәы иабоит, аӡәы изы бааԥсы ахаан исҭахымхаҵәҟьац. Сахьаанагаз уиоу иареи сареи ҳаицыԥсӡомызт, аамҵәыдарахаз. Инхароума, инҵыроума, абаҩ схәыҷқәа сҳәатәы харҵаӡом ҳәа сҳәар. Уажәы иара исымоу аҷкәын, еихеиҳаит иҵегь ижәбоит, иацимҵозар, акагьы имырхеит. Сҳәатәгьы раҳауеит, сҭаца лареи сареи мышкы шьыбжьаанӡагьы. Лара лгәы иалсын луаҭах дыҩнала, са сгәы иалсын суаҭах ҩнала, ааи, абыржә иаагаз ианласҳәалак аччара далагоит, ара ӷьра ҟалаӡом ҳәа, иҟалаӡаҵәҟьом, егьысҭахӡам. Агьи абри ааԥны, Аԥсны ԥшӡа ахы иақәиҭны, ахақәиҭра азыҳәан ауаа аџьабаа ирбахьоу зегь сара ҳәашьа сзаҭаӡом, институт анамаркуаз ақырҭқәа убригь сахаануп. Агьи абжьааԥны аҵара уҵар ауа умҩа каххаа ига рмашьынақәа, ԥшьба-хәба машьына ҳашҭа иҭагылоуп усҟан уҩыза абаҟаз? Ӡҩыбжьантәи Аҭара шьапыла иаауаз ауаа ари аҟара ыҟаӡамызт. Аха абыржәы иҟоу, шәадныҳәаланы, шәыҿио, сара сышьҭра рышьҭрахааит ҳәа сҳәарц сара аҭакәажә иаҵакын, аха сҵакыра 45-ҩык иахьнеихьоу, еиҵамкәан еиҳаны ирауа, аразҟы бзиақәа рауа, уаҳа аибашьра рымбо, абзиарақәа зегь ҟало, аԥсуара шьҭаҵаны аурыс бызшәа мацара ҳәа, абри ҳаԥсынра иаҭәам. Абри ирҵаат аԥсуарагьы, ахымҩаԥгашьагьы, аԥсроума, ачароума, уажә зегьы-зегь ауп, иҟаӡам ҳәа баша ирымҳәан. Амалгьы ауп, ашьалгьы ауп, зегь рыла ибзиахәгьы ауп, ухы уақәиҭуп, иурҳалакгьы ауеит. Аԥсынтәыла аԥсуа дагымзаат, инашәыгӡаат, аԥсуара нагӡаны, ачареи агәырӷьареи рыда ҭацаагареи ада хьаа анцәа ишәимҭаат. Зышықәсқәа иргәылганы, зҟәыӷара ҳаца иҩызшо, зылаԥш ҳәаахара инаӡо, аԥсҭазаараҿы ацәгьеи абзиеи рышьхәа ахьеивҵо здыруа, ҳаҭыр ду зқәу Кәыҵниа Ашәба Емма Ҭарашь-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.